Tribal unity long live. Long live, long live. Tribal unity long live. Long live, long live. Special neli kachesong ke lalo. Jasemet ke autonomous state nangpipedet pen ajok ilitum Karbi Anglong arat atum aphai abang jungpiklo. Assam government ilitum aphan nangrap thekthe. Lapotsi Assam government ilitum aphan autonomous state nangpira, la emethang, ilitum emethangsi kacherai thekji aphan ajakong nangpiserak nangji pusi ilitum dak kademand, autonomous state nangpiserak nangji. Ako jongsi BJP atum kevanji kaita election ahut lote BJP artiki, te la non election nanglele ako autonomous state vanpe nangji lahelo. Ako jongsi vanpe te lake alanglitum aphan ke jokta, alanglitum aphan ke BJP aphan ke jokta vote pinangnelo. Number one. Number two abang ke ilitum leadership MLA pu amonit arta do-olo. Anta alangli Mirdalin Teronpi pen alangli kaheno akam klem ret, keklem ke baru klem joije nangchini-un-edetji apotlo. Seta alanglitum abang ke cinema si klem pusi kadokave aphan nangpeklang. Ha YouTube along anta mo ningkan pharo pharo ta monit atum pelang nang akam si klem. Lake therak meme akam lo. Lake RSS atum a-policy lake. Tribal atum, Karbi atum a-ot henopik, latum ke prostitute saisi. Pinso prostitute, arloso prostitute pu kapeklangji aphansi la MLA atum aphan lapuson pinchong. MLA chot kali anke non ke MLA aphan Chief Minister ta keraidun thu. Ane Chief Minister ta athik chelo, alangli ta ason choklem ingtung ma pu ilitum arju meme. Pen CEM, EM, MP, MLA atum ta la Bidya Sing Engleng aphansi pu hokar vak thu lasonsi ke. Ante alanglitum anta keklem kangtung kalite, alanglitum keklem tangdun ason arloso pen keklem thap. Aphrang ta itum Mary Somte pu alam pini ta arjulo. Lapotsi alanglitum keklem kangtung dolo. Lapen klempok. Lason apotsi laheihui atum aphan, lason amonit atum aphan ke, a-ot langno atum aphan ke, CEM pen name, EM pen name, MLA pen name, MP pen name, latum aphan pisun, pisun lap nangji.